Pamiarsa, sampi jagiran Bali wantuan Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto ring Buleleng polih uratian saking Wakil Bupati Buleleng Gede Supriyatna. Dane merasa bangga tur ngaptiang para peternak ring Buleleng sida miara tur nglimbakang sampi unggulan punika dados potensi peternakan daerah. Sampi Bali inucap mapangarga 162 yuta 400 tali rupiah. Sampi inucap kapiara olih peternak I Ketut Sukata saking Banjar Dinas Pondok, Desa Petandakan, Kecamatan Buleleng. Ritatkala serah terima sampi, majeng takmir masjid, Wakil Bupati Buleleng Gede Supriyatna maosang, tur merasa bangga indik kualitas sampi Bali inucap, dane ngaptiang para peternak sareng dinas tiosan sida maprakanti tur ngemit kawentenan populasi sampi unggulan ring Kabupaten Buleleng. Berkomunikasi, diskusi tadi dengan Pak Dinas Pertanian, Peternakan di Kabupaten Buleleng ini supaya tetap bisa menjaga, apa namanya, keberadaan daripada jenis sapi Bali ini dan mendorong beberapa peternak yang ada di Kabupaten Buleleng ini untuk bisa melestarikan dan juga berupaya bagaimana memelihara sapi Bali sampai sebesar ini. Lianan punika, Kepala Dinas Pertanian, Perikanan, dan Ketahanan Pangan Kabupaten Buleleng, I Gede Melandrat maosang, sampi wantuan saking Presiden inucap pinaka asil saking inseminasi buatan antuk kualitas unggul. Kalau sulitnya kawin manual itu ya, tetapi kita sudah punya petugas IB yang cukup banyak untuk mengampu apa yang menjadi permasalahan petani. Jadi ini salah satu bentuk hasil IB. Jadi luar biasa. Oleh karena itu kita sarankan sekarang semua peternak betina ya menggunakan IB agar indukannya memang betul-betul terjaga. Kadis Melandrat taler maosang, malarapan pamargi program inucap kualitas indukan sampi kaaptiang sida karaksa becik inggian saking fisik miwah kualitas dagingnyane. Para peternak mangdane ngwigunayang layanan inseminasi buatan sajeroning nincapang mutu ternak sampi Bali ring Buleleng. Yasri Uli, Bali TV.